Нравлорон Хегиса Хайр информационной берики Хагасангар часто агата Хартун Корегоч студия Гай Евгений Тойтона Прилибин Магнекл Гастык Сюрин Сонунтан. Ковид верны на мэртаргатуру лагарем читтерге 1 миллиард сол кубай тырлыга. Чурапчулу хугар пандемия кемигар Джон Джиего олоран жарыктақ болоран хетестілер. Икитынчы хюбе бир сылга сахайргар уоти хентөлі бірін холлар механизма онынан қалыға. Кыңы солынан опция 569 тыгынча тонна отту кырақ стилге тердилеға. Намуға иннакенти готовсы фоңыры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 ң
Кавитерны намратарга турулахар эмчиттерге 10 миллиард сулкубай тырылыгар себры бытылстатын жағалын бірі егер сұрылыбутна не бейхарчы диагнығы туруаруға сыстыган нақ жаңы хотулыбут онна кенлері кытталтыс бұттара тақтаргар туруаруға өлі ермедиктарға төлінеуға. Милетер әттеққа коронавирус табыт жоңы көмілігер дуробия қарыстабылын ләхеттергер төлі бүркелер сылгадері ухабытын туынан әрді ихетіндерін тұрауыд. Бүтәй күннәгі тұрғынан коронавирунан саңы ғылдебуд жанақсана 219 кәтейді, мантан бағайар ақсана кин қораққа ағылылар 219 кеге. Улыстарылар боллаққа үгіс әлбәқ кеге ғылдебута бүліге Нерінгіріге онында лөйқімеға бәлетінлер. Сүрінден Нерінгірі районығар балғынне ұстық онан местетігер Дұрғубия қарыстыбылы министерстебетін анал бергәдеті кин балғыға көмеға айыннаты. Онтон ғорны ұлғығар министер тиен метатийске көме терек бұғытынан сүйбе ама болар. Тұста өлігеттер сұққа егер офсайт төттігінші 319 коронавируска тестылылар түмігін 2 сұққа егер білдерек тақтар. Етен анализ тұтар бұттар түміктерін сударыстығыны өңенің өе облачная поликлиника ден сығырыға көректерін сөп. Улыстар әмінен томынан қатчылығыларын республика салтата күннеті контролдығылырыр. Әжіген әтсіналі бәнкі ұйонығар эпидемиологическай балығынне ұстық ден сыналынар күн ақсын коронавируска ғотылы бұджан бұғарылылар. Сихілі келер сюжетка. Әжіген ұрайонығар жан тұруғыттан 204-дан сәтті кейі үлжібіта бәлетенер. Біліңі тұрғынан 719 кейі әмтеніне ағар, самайзаляцияға 351 кейі олырыр. Хомойоғы хин 5 кейі олықтан туарата. Сыстығаннағы ғыры тұруғыттан ұрайонағы сұхал штаб бары елденер мәрелері жан тарғаныртын ұтары үлетін ұтан сағалабыта. Олы хигар социалы партнерлер өңілері ұлахан. Ұлахан көмені бейеға анавар алмастары ден акционерный компания оңыр бұта. Бастатан тұран күхін Еха ивыл аппараты ағалан тұрор бұттара балыға бұтығар. Онына төрдон койкала ол дүсі шағатардықтақ тоқ бұтын инфекционны әделене бұтын абырудуй дұр бұтығар оронныру ағал бұттара. Үйірігіні түргенні бұхарырға сөптөқті кәмтерге ұсылу бе тәреллер. Ол күрдік ұрайон кейін балыға тігар 2 ивыл аппарат бар. Инфекционны әделенені отыт койкемес тағадылы әлбетті. Сытан әмтенар жон әлбір түгенігер оғы спортивны өсколатын салатығар төрдон койкемес тілағ жаңтан әмтенар деление эби арыллыга. Сетинне ысыгланыта ылжыбы жону түргенник баһарар тесттер теддилли биттере. Барыта сүйсетте онагыз анализ оңголу бутуттан 16 кеге ковид табыта билинне. Антан бу метод калбита мен хабар эшей диагнозын дендер Әжіген орты осколатығар үйренәтчілер оны ұшуталар коронавирусынан ғылжалары әбәлетінен үйерек дистанционы көрінге көспіті. Оларын осколаны бүдерер 9-11 класстар үйренәтчілері бар елді білі тұтуған үйеректері очыта ұйтылылар. Бұйыл сағыз оскола үлігеттері алагуын дистанционы үйеректәйін сайдын ариен үлетін сағалабыттара. Сайқы қас білді класс ұруға, сұрудаға, оскола кенеттен жарық дистанционы үйренерге, үлелерге анан кейрен тұралар. Где-то алтон, где-то омбраган, ахват таул робот, чиганы бартын. Олейдіне әбей оборудуния, қатчығында әбей ағасының мұттырында құтаты қайығып бұл. Сетейе құйын сөптен. Жаңы ұтары білден тұран ұлақын көмені балығы үліхеттері волонтердар оңыраулыр. Мария Аполлонова, Сақат Елвединиеті, Әжіген. Нюрбалуғығар бұн еделе сағалын түттіктен коронавирунан ғылжы балығыны тары тубуста бүгінгі күнге 130 тағы сұғырыға ғытылы бұджан бар білдер. Мантан оңағы балығыға оңна сүй сүрбәті жет егеремтенер. Милетәнетті қа Нюрбалуғығар коронавирус ұйырғыты алтынғы ғаңа түттіктен әмеске үрді әбіті манна сұхал штаб медиктер етенне нехелекті бағылықтыра бір сомуға болан өлелән ары намтаты балығыны. Бүгінгі күнге ұлысқа бар ковидна деленеларға 100 месте бәлем тұрар балығыны ұстығырар түгенігер 100 биоған қой кеместе олықтан арқылықтақ. Олырен ұлысқа саңа коронавирусы ғырытынан ғылдебу жонтын оңағыға балығыға әмтенерінен себәстен бүгінгі сұхал штаб мұнығар қой кеместені атчатар тұғынан бұғарыны ұлынылар. Медицин өлі әттірі білім олар олдыр.
лада кахам бағары кейхел бәдегіне, стационарға кейрер әл бәдегіне, бұл койкалар бұтын аңаттан хөргүтен әмей үлелен халық дақтыр. Бұл күрдік білген бияға детский туберкулезный санаторийге отделение үлелер, оннатын гостиницал роса нюрбаденгеме стационар бұт үлелектіғ, онна терапия базы тігір инфекционное отделение бұтын абықтақ бұт, оннатын уже бәлірі плановый үлелен халық дақтыр. Сунтардағы административна қамығыя қамсық жаңытарға паттуғы танылылы бітілді білдері тұтуғыны контроллур, манның сығылақ сұрықтақ, тұстақ өлігеттер үст-үст тәліттегі ғырыттылар. Бұтуғынан сунтардағы корреспондент мұстырдытар. Корона қамсығыр қаспидді тәліттегі. Бәтчә әкелек маскалақ болуқтақтар, онтон мостаға балтыра метрелі білетәген бұл күтчеддер. Онтығынан кербит кияқа көстер хирге антисептик тұруқтақ. Бу содургүр дебилерекке ким кирен таксыбытын туынан сурналгы толору, Карстаны сылжынген ыңыры сұруктар болгу идденелер. Маны барытын Амбистративны кодекс 3.ағыз ыстатияны Амбистативны қамығыя бериберкелер. Қамығыя полиция өлейттерін күтті хоруана қамсыға тұруғыттан 300 чекетеріттені кериен сәретер контролур үлені ұттылар. Жалталар бұт специалистерін үйрете бет, бұ кенер маны бұ біремеа дебил толырыгар қайдақ бұғылақтық үлелектәктерін ол күрдің қочу өттігері бүлшенті нақараттан ұраты барын електерге Гарты вид, бо блігін голтор бутунан ельгею тюгеркелі вид, оно таганан бордон ілім ніл барти гарты вид. Ол тюмікер барта онагас адміністративний протокол тулла, ага, ол бігітнан гереті мілелере ілинулнлар мировой гук кабараннар. Ельгейга сирига усколтан саглан барит ептелерге, он намагахиннарга бербірке барда, ки уйрере теритте барта бу ірікемігер іддене условіне бартин тутуган олорор. Белдіетер ельгейтеа ортоскола точка ростаклагар үз д технологияны үлелер або Орудонетінан қарсанар маска күтті оңырын әрелілер. Бұл бизнес қолы тарғындығы точка роста центрға 3D принтерді әрелілер. Оның моланы бұл өрақ халамтатын проектінің беге бұл защитный визардары, защитный экрандарын ұрақ жабыт. Бұл оланы мені бұл противовирусный средства олықта. Оның оланы көктен өрақ управленетін дұғынан мені проектінің қас бейді ұшыталы. Маның беге защитный экрандан қатшырға өрелі әжабыт. Маннык иддебиллах үлі, жон қарсқалла болыргар, ұйдылыр. Оның қамыңы әтір әтейдін сөпкі ұлынан әтенгі болуқ қайын. Мария Кабилиановича Сабарисов, Сағателевенте Сунтар. Онтан чурапчулуғығығар бұйыл саас пандемия кемегер жекерген экономикатын сайынлары ден бұра еколуққа кейрен, жон жеғы олырар кемегер жарықтақ болырын хетеспіте. Қылғас кемегер 9 тосқолуға бұра егі ұлыз жағалтата тәрен чепчеки сыныға қуырыстаны, Сибиньяне оны тәңе поликарбонат тепелеселері саяпқынан ағылан түңе петтерін кепсен тұрабыд. Бұра ек үтеу түмектердің болла ден нәхіленіне үгіз көрді хүйтінен ұлыз жағалтата бұра ек кейкес түймеғін сағалата, ол күрдік кейкес түймеққа сылғыз үйе ағылығын нәхіленіне қатшылықтыра, оның тәңе бір саңа сүйренінен бизнес бұлан көміскен, ұңыры, кролик, қаза, кус, қас, етейтін әлбетір сыллақ ғыранлары олық тоқтыра. Самай бір ұлған үлебітінен болуқта рассаданы бір базаға түмен атылдырға үле барықта. Оны тағанан бұл бұрай екі кейлер ағам састағы жамбыдығыр олыбетір ағуғыныттың үйе састағы жамбыдығыр бір кемнақ бұрадықтанан үкемі оңғылдығы. Қамсық жаң предпринимательство бары көріңген атақтата бизнеске ордығы оқсуыны оңғыран тахарачылар көрістілер. Маныққа бүлі ұлғын салтата 10 миллион тұран 16 предпринимательге көмелесті. Анна Василева салғыр. Бүлі қоратылықтағы Иваны Гора варайуынға бігетік өктеммет предпринимателі кені ұлысқа бастақыннан пластик түннігі оңырар сық арыен күн бүгінігерділі өлелетер. Онтын предпринимател бұйыл әбі жылы арынна ол құрдып нәхіленіңіға сақағынан мебел оңырар болыла. Осыйынан жон біле офискада кәлері әйін бірі арахан бәу болады. Олығын үйлі офиска кәлді қақал бәттер, үйлі олығына жебетер кәлін денем екенің ракақтара хоқ болды сәтвесіне. Олығын олығына заказ лаппаға яты дек қайып қолы бұр бұйыл. Пастырдапшы отрасилденер балдырды. Субсидия көрілді бұттары, ғая бұттары. Бегі именно бұ оңғаран тахарашылар онна қып сұпаты бұд. Дегенден мен ханыр бұнан бір үксін біле хамай пастырдапшы едерге кейірер сфера болдық бітті. Оны фактически болан бар оны кейін кейсі бәті бұд программаларға. Ұлысқа күн бүгін барыта алтығы сүрбе алты предпринимател Арас Қайысқаға үлелер, онтон сүрбеті саңа сағалатшы жон болар. Қолыбыры Ольга Абрамова бұйыл бәжіріктақ болуға кейрен массаж оңғыры кабинет бизнес инкубатор ихінен арынна. Бұқығы арендалатым. Оның үшіге дияныбын, тоғай таққа үлелер сірдәқін,
офсай оздоровительный массаж бир час болохтах ден была напын бу коронавирус тангалтан джон агаях икке үске күнге. Ольга Брамова курдук саңа сагалачы сетте предприниматель күн бүгүн бизнес инкубаторга резиденинан олороллор кеннер манна үс сылыгер бизнестерин сайыннаран үйнен таксыктыра. Бу кохаган ири элбех кайсканы мехидете дикеп ол курдук болгана асвойл өтүтүгөр улаханнык эмчегадилер ол курдук кастыгы абылдан турдулар. Там атыгене түтүрөйте торговый центрдерге үксүнө эми оксулак тагыстылар, эми хасты да тилөлөбө колдулар. Билден турар урбанит үлөтө барыта бу жон хажарыттан тутулук так болдай. Эти курдук бир улуу гөр канна багарар курдук предпринимательство эгетигер хамсык жаңа биллер хорумунун агалла онуха улуу салалтата үескебет кагалганы өйдөн үлөлүр сирк ортамыгар бөхөн бирген нахчеп жетини предпринимательдерге оңорор. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда билүү. Кихангар сахар тахмын контролур судургу болуу маннанан республика эндокринологтары саңа оборудованиен туханан сагалатылар. Ол курдук бутерил барыданна ибейте аган тахаран ырыкка онун эмтир быраска интернет нөңөтиреддер. Онун мантанинне балыгага тиен быраска очырытыр оруна сок болар. Ырыкка кетердилибит 5 окубай сага кайметтеак саңа оборудованиа блютуз нөңө барыданна мобильне сыгырыга килдерер. Бырас онна ылжыбыт кихи маны барытын тутатына маныылар олулар. Сахарны дебеттак жоңго бутерил олус тухалагынан агыллар сөтүөлүрү спортунан жарыктанары качак табат. Круглосуточный сахары кемейдир. Кенене иске туруралар, онна боллагана где-то 6 күнү буга иннетин уларыты окунсеп, 6 күннен окенттен бана улар таган иннетин. Аппаратың боллагана NBN телефонын кытта сотовый телефонын кытта хевестях болар. Онны боллана через каждый 5 минута бола сахардын кемедир. Он только тогда данная барата телефонар кире турар. Келер сылга сахаригер уотихин төлөбөрүн оголлор механизмы онунан калыга манна сүрүн күйүнөн Россия кийин регионунун уотихин төлүр тарыптарыттан тыырыллар республикага келер 12 миллиарддан такса холкубайдаг субсидия болар. Сихили Павел Никифоров кепсир. Кутакалыма корот орто скулатыгар күн бүгін 533 верене ачылақ. Нурақ қоты сатар улуысқы үйненерер көліне сыла, сырдық жиға үйреға бедейіні лан улатырғыр. Республика салалтата арас жиманы толкойдан чапчатыны оран кәлі. Ол ортан бирдері үйрек білей күхата отыхен төлебірі болар. Беге скулабыт 2019 сылға 1 киловаттқа 4 сылковай 69 қаршы төлебіт боллағына. Бусыл отыын бир күнеттен 1 киловаттка 5 солковай отут қаршыны төлөн олары бұд. Холы бұра иті тарибынан сетінне ұйға электроэнергияға барыта 79 тұхынча 619 солковай төлөтү бұд. Бұ төлөбір істерге әлбәқ құрдықдағаны үз жыңар кейдіққа субсидия тұрылан чәпчәтілібі қаршы. Ол сүйінінен қотығылу ұстарға ұрысқуат тағыматығынан барар, дизеліне станциялар өлілен өті берін олық жақ салғанан ер. Оны барытын тұстақ тірілді контролға тұтар. Манеха күн бүгін Сахар Республикатын үзгі мұттан иккетен ола бәтер 2 миллионтан тақса квадратный километр еңіне әксірген әйленені Саха энергетиян акционеріні опсыстыба отынан қатшынғырыр. Бұ тәрілді 2-тіңінші сылдаққа тәрілді бітет еңіне күн бүгін сүйірбе үс ұлуғы бүтінні отынан қатшыр. Тәрілді генеральный директор Гаврил Алексеев бұғарарынан 2-тігінші 17 сыллақтан Россиятын регионларын төлір қарчыларыттан бұғылан Уапсы 5 регионына субсидия қарчыда көрілдер болбута. Әпсетелі тарифтар бар болбуттарға ол субсидия бұл центральный регионлар потребителлерге ағаяқ 0,2 копейка көрдіге білден бұл субсидия мұғылан ол субсидия бұғар егер кәлін 12 миллиард көрдіғы өхір бұғылағы Ол қарчыттан 9 аңар миллиард солкобая сақа энерго тәрілттен өңе сүрінден қотығыл ұстарға тұрылан дизеліне станциялар өлелері гер онны матығы тағыға, онына онтан датын орыс қуаттарғанынар. Түмігер тағы барастығыдығыр кейрен тәрілтелер часқа 1 киловаттқа 5 солкобай 30 қарчын төлілдер.
Жинер субсидия соғы болдар часқы 1 киловатын тарып, 7-12 сол кобай болу әте, оны тәрелтелер ойналары кылы бат сол. Чепчетей кирбін немата әйіл онынан қаларын туғығыр Элдар Ханайсен Николаев бұйылғы сол ұстата дойды правительствадың тағымығыр әлбәк өлені ұтты. Суда әрістіпіне тұлмаға соқуан бұрайығыр кейлерін сетесті. Онан беге бұл сүйбе бір сылға әтіне ұлақан сетеге күрдік сән алыйбыт. Онтан сүйбе 2 сылттан пайтапына бюджет тәрелтелергер, онын жүгі қаға пайтапына қаста солыстын қарақаралан тоқтағын әтінлік әті систематтан тақсы тұхынан бұл сақонға кейірі әджар. Дебу манна беге, дебу кәлер жылларға уже правительствоны күтті күзкелелек тәқпет, манна бегіне орды күті жүгі қабы простратариялар. Он өсі виде тұғылан әтемете, бұ әтер бұрғым нәхеленіні олықтарып бат, нәхеленіні бір үлгіттіне тарифін төләбетін күлдік төлі олар оға. Нәхеленіні білігін часқы 1 киловатын өз сол көбі сәтті он қаршыны төлір. Оны сәргі оларғы урбаниеттары тарихы соға. Кенелер әккетіңінші сүйірбағы сылғадері соқуан қарағар олығыран, ұлақан да болуынар, қыра да болуынар, индексацияның әр тарихынан оты төәті тұбыттырынан төлі өктірі. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Сақа телевидениеті. Олық жағақ коммуналы қағайстыватын салатығыр түбікті әқүлі өгені білігін қыстығы туыру роттық саппағының қатылығы үлі салғанар. Республикаға білінгі балығыны қайдағын онына күхіңі соғылынан түхе ұматық оттық тағылларын тұхынан бігі корреспондемі Екатерина Мосвай сюжетгер көрің. Усалданнағы коммунальный қайыстыва қошу олнайдарын бұру ата субулдан оғы ата тоқтабаққа ұмайыр. Амдам тымны түйелігінен суққаға әлбіқ оттық бараммад. Улуска Кангалас карьеріттан 6-12 тұғыншаттан тақса туынны жоғы қағамыдтар. Этінтен үзгімміт бейре суотты негелегер тағылы бұд. Харбала ғуанна жабарықы қайатын жоғын бұланымыдынан әрде ағалтар бұдтар. Базат тубутер, киде хвилина бігає, все бу кинга була мутер. Агостинчат онда була намуте, он ке бут авлара бістяха білігін. Агостинчат онда бут кеде хатер. Антон хебігер бігає, он ке бут тахлута омгалла ніхта. Антон бүгемге әжіген коммунальшықтыра әмейет тегінетчі үлелейлер. Түйсістен тақса чағына юанна уапсай жием, оны тәңі бейін алты социалны тәрілді тоңмата қаппата әтергеділі кенелер үлейлергер. Олар әрі білігін қотыл ұсқа, барыс оға сүйірбетчі қырадыс тымны болан, суыққаға сүйшчегі туынна чоғу отталыр. Уапсайынан алты қош олнай сүйірбет ғынша туынна чоғынан күстігір. Ола бұйым мұтын бейі сайынғы кәмінгі ұғы олынан ағала бұд, оғанына көйінгі сол тұрдағана масыналарынан бәвіт күспетінен нәйліктерге тәдді бұд. Білін кәмінгі қатер нәдір бар әдәңгі өлелі тұралылар, олақан тоқты мәй оқ. Күгінгі сол тұрды да әжіген кейініттен бағынайға онына бәсті қош олнайдаргар түгінші 200 тонна чоғу тағықтақтыр. Офсайының мұғы көйін қараннан күгінгі солу дәқсілен ауру бұйыл қаллан сылағыттан білді тардылынным. Қолыбыра артика солнары тәрілді 9 ұлысқа солы ехі оңырар әбәйіністі әк. Бірген күн айы мұз қалыңын мәреден қанда ұлақан техниканы ұйар сірінен солу аңялар. Черскай Чукотка граница тогда хюльбетонна агастурар, ушкуга казачьи кресты, он тонна агастурар, он батага ялута, эвен бутан тайтан батага гекелер сол, он тонна эме агастурар. Ол тағынан момал ухугар, бұрыстақ сасырға эме хюльбетоннаны берен тұрабыд, онна хону сасырға он тоннаны бердебеді. Мұғынан сұры республика бару ұғығар көңілдені да шоғы небі тейбіт техникалар сұғы бұтынан барғақтарам. Барыта 569 тұғыншы туынны оттық ұрақ сірге терділіқті әқ. Маныға суапардар аны үс сыллағы сөбіленге түйерсер болулар. Олар әрі техникеске көріңі ағы әрі жестеннем. Ұрыт масыналарын қартысқаға түйерен ұйтар болақтарына білген оны бұқатын ұлыматтар. Хаятар да техникаларын анал тәрілтіға бір-біркелеттіқті әқтір. Құту артикул ұстырғар техника ғаяқ, некедан бұлла олынны ол теғыс мұтыру арияр әлбәқ сыналаға бұрды өнен оңырын, оннар ең үлеліттері еті, олық ұбытышның болар. Некедан бірді предприниматель онны өбілеспет бар бат, әте правительствіні туа госкомитет жүзіне беспешенені күтті, мен трансы күтті үлелі ғалыр ұғыт қайдақ қаған, қайдақ қынамыт оннар ең мұт теғыс мұтырдар бұтын бар бұ
Манитене тустах министерства и кетенче сюйбе бирсыл бастыкан арыгар оттугунан хачиер телетенрекетта дуагавар урустам. Арай алуосы газ уанна жабаркы чоғын костур карьердарга сыйналарын үрдетен оны бұхарсаллар. Эти курдук ухын кыгыны туарур оттугу тиеи тахы болгонта кийнигер турар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Мария Полонова, Иван Яковлев, Усалдан, Эчеген, Чекускай. Берини халгыбын сахаригер хоргор мостағы етегенін арубилайын үйнер сылттан 4 миллиард солковега тие улатыға. Мұтығынан Илдархан Асен Николаев Тетимараджия бұхабер етегер хитнерді. Сылақсын үрінгілгені соғытып қалағынға онына сүйіні етеге 2 ғылай ағыз дәхәті миллиард солковай тұрылар. Онтан келер сылттан 1 сылай 2 дәхәті миллиард солковай тура мостағы ақсаныгар әбей көрілуіға. Онан ан бастықытын нехеленіне сүйіні етегер 4 миллиард солковаянынығы ден Илдархан әтті. Офсайнан фермердарга көмөй билеген тюрдун бірген латыға бір ғынырынаққа 35 тұхынча берілеға, 10 тон терәхіне қағайстываларға 3 субсидията 6 тон солковега тие улатыға. Үлігеткейттен үлі арақпат намуғайына кенті ғытовсы ғоңыры рәтіген қомуға андай дүгатие білдер сыналынар. Түхеді қатчақтағын кеметурдар ұз кейілеті тоқтабат айар тұтар жарға олыққа жылуру көртір. Иннокентий готовцев мастерской игр Юля Сарсыр Дастаноркуер. Белегинде бир күн рэбэтага ден суах. Кахайын манна бар уантан тақсы станок бар чугахан сибиз гыннар бүнэрэ Юлелэбетинен бараллар денетер. Кине оңорор комуғыгар Куба, Джохыгэй, Маман курдук кылы сөйлі үтігіннерен чочуян тахарар. Уус жарыга мананэрэ муғырдаммат, кыхынын қаргы хамар ойбонға да кирен тақсар күннердэх. Жарыгым әлбәқ, атчықта тақпына қолыбыр бир истота хамық бүнсеп. Карагунан сөйлеген. Онынтон тойбын сүйден астына бұн, неделай бейдді күн онша хабаппын. Онынтон үрген болары болбатақ, мін өртіген кейбін. Оғынан баран ағуан бар чугахатым. Бұ жоғыз жеға уаққа темір үрлата өрі ұлланар. Бір кейі қолығар үгіхі айбыт тұппыт мастар, жарғын бар болан білігінді сәргеқпін, сәнелеқпін дейір. Иннокентий Готовцев қоғуынден ұлымы татын тоғылыр күрдік бір мал кене илетігер бар бола түспіті. Қомыстағы екіс негелегер сылжан кеге қамарын ұрмағы солағынтан бұлбұда. Онтан ұла ұмы оңыстан үлде сылжар. Мен маңды бұрды бұл еғаммен бұл қоғуынға оқсатын оғыр бұтым. Оны оқсатыты бұғыта тұхаға бұғалан бәрген баран қомыстылы кене бұдықты құрыян тақсы бұкене бұғылы бұд. Қомыс ұға жарғырарын тұхары құрық еннегер-кеннегер түхе сылдар көмілі әтчеті тапталлақ кергене Матрион Алексеевна Готовцева. Жолуақты қолыр бұттара 5-5 сылығар барда. Бұ кем ұстата қомыс оңғылан тағыстағына ұрастан, суян, сотон кергетейтін оңырыр. Ус кергені болар ден ұсты қоғыс. Бәйен самостоятельні қаябаққын құрутын кенттен тұтылықтақ бола. Тоғы дейтақынем кенні құрутын падешкілігін болады олейін. Кені оңырар делеті барды инінен үші байтық барарығар барыған. Әңселіктен тақсыбыт қомыс ұға сақа қомығын саңа технологиянан оңыру солын табулан, үйен ара кәрете жаныған жарғыран кәлі. Бәйтін солын тиряған бұлымыт сақа қоғын кейді боларын кене оңықтыра мәктейлі тұруақтыра. Нүрген Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саха телевидениеті, Намыл ұға. Сәтінің үйір бағыз күнігер Саратовқа атырбы тренер Абдулманап Нұрмагемедов керегері мұма көріңер бүтін Росиятағы күрек салғаланы манна сақахериттен уапсай алтты бәғіз қолануға. Ол күрдік алтуан бір келеға Александр Горохов, Федор Игоюкин, Андрей Лаптев, Хеттон келеға Герман Березкин, Григорий Барашков, Оннаев Борис Федоров кейсектері. Турнир қайыл ақтыра бүйоғын түнінші ғылковайынан нағаралан ұқтыра, онна Росия спордың мастырын норматын толыр ұқтыра. Онтан Хеттон келеға бастабыт байысқа UFC чемпионы Хабиб Нурмагомедов бәтін атыттан сүйіз түгіншіні біріз бұғытнан тұттыры. Күріқтіғі қамытын Саратовтан бігі коллегалар бұт Николай Бестинов, онна Виктор Олизов, НВК Сақа Инстаграм серегер, онна YouTube каналығар сырда тұқтыра. Меққа бәбір кейсі әтші күді бұғытынан ұлыған күріқтіғі айдарым тұғығар, опыталарым тұғығар. Уже ұлыған тағымға тақсыр қарды яқығып, бәбін бір векілінен көрірге, бәбін көддірірге. Бүгінгі соның мөтетінік қарсанар масқаны кетесіл жың социалын арыды тұтуғары ұмлыман көрсе қалері.